Kanada, Amerika, oinno oinno kantrir mazé, Kuwait, dec ókkol, Ostréliya zaiyóre, bibinno dóronor decót zaiyóre hoódde dalal. Toh, Rualam Cáh buli hoiyóre uggúa fua bóle, fua íba bóle ehón bóle Kanadar mazé asé. Fua íbaye eçé bóle social midiyar mazé duniyaré zanadde, ARSA ye bicí zulúm goijjé, maijjé dóijje, haitté eén hoiyóre, endilla ARSA ye zulúm goijjé buli hoiyóre. Itará guruf iínor hétaf uldha hóbor ókkol duniyaré zanai, NGO re zanai. Héndilla de asé mane ki, te bóle Kanada giyé, Kanada zaiyóre baade héntu no aró ARSA ye bicí zulúm gorér, marer dórer, haçer sirer, hóraf koum iín, koumolla zulúm gorí aiccé de hoi hoi, ARSA ye zulúm gorér de hoi hoi re. Duniyaré zanar, Kanadar mazé buzar, aró dec duniyar mazé endilla bóle net ókkol bicí bicí der de endilla fúna zar. Tóile hás gorí endilla ARSA ye zulúm goijjé, maijjé dóijje, haitté hoi hoi polisi gorí gorí Kanada zaibolla, Amerika zaibolla, enne enne oinno kantrir mazé zaiyóre foicá hamaibolla, koumoré besi besi ore thiañ hamaibolla, koumor dalal ókkole zodi hoódde óile, iín duniyai honikka no fúnibo, duniyai iín no fúniyo. Itará koumor dalal ól, itará koumoré besi hoiya, koumoré hétaf goróiya, koumor holla haçoiya. Endilla dec bidecót zará giyé yar age itará yó koumoré dahái dahái, koumoré besi besi thiañ hái, kuthi kuthi thiañ loi loi tará eçé joc gorí gorér, ec gorér, laf gorér, prem gorér, eçé kettali gorí gorí hár. Tóile koumoré holla haçi féler, koumoré hétaf gorér. Tóile héndilla ARSA ye zulúm goijjé de hon zagar mazé asé, ARSA sóilla hókolla foijjonto aijjó Mog loiyóre mukabela gorí, fotin jihad gorér, maramari gorér de, héndilla ARSA ye gorér, mehénnot gorér, mumikká gorí zaibolla. Aró gorí gorí bái asé dine kucíc gorér, cesta gorér de, keéngoillé maa boinor hókkan loi fariyum, bodolagan faiyum, deccán faiyum. Jinisát goijjé de inor bodola loi fariyum. Roktor kún keéngorí ere añára abar añárar decor mazé añára azad gorí zai faijjum. Yían lla mehénnot gorér de na beggúne. Ere koumoré zulúm gorér, marer dórer, haçer sirer buli hoiyóre social midiyar mazé goli goli Kanada, Amerika, oinno oinno kantrir mazé, Kuwait, dec ókkol, Ostréliya zaiyóre, bibinno dóronor decót zaiyóre hoódde dalal. Tuáñra nizor koumoré hétaf goróiya, koumoré besi hoiya, koumoré maroiya, maa boinaindóre besi hoiya, maa boinaindóre hétaf goróiya koum ókkol. Duniyai iín no fúniyo, dalal ókkolor hotá iín. Iín duniyar akol bokol báfiyóre cúndor gorí mumikká Rohingya koum iínor cánti aibolla, itminan aibolla, decor azadi óibolla báfa sinta gorí zaiyo bái, en ókkol hotá iín aros gorí de. Aijja duniyar cámne házir óiyore hotágan hoidde Kanadar mazé dalal zone bicí ocánti gorér buli hoór. Tuan goijjattu bóle dec no lar, fáçaiyattu dec lage. Ítattu zobin ó nai, bíçagan baade, bíçar talagan baade zobin ó, ekkán zobin ó nai, tattú bóle dec lage, íte mura goille. Buijjó né? Zattú ek dun, dui dun, tin dun, sair dun zaga asé, híte kemor mazé duwá sairgúa biya gorér goi. Óde Allah dile beçát hái farir. Allah dile ham horos sára beça, Allah beça hábar. Bormar mazé bicí duk gorá foijjé. Yá abba boóut yar yá. Mace mace tolot sura sura háijje. Hondilla moza. Allaye hondilla añárar hoóde beçát hábar diya. Fúnon né begairot ókkol, beçát hábar de bóle. Hoódde har hók hoódde. Bedini ókkolor hórat hoódde, hórat. Toi fáçaiye hórattún hái hái nizor mehénnot nize goré, nizor zobin loibolla, nizor hók nize loibolla, íte mura goillói. Fáçaiye nizor añár dec céng goibolla buli, añár dec hoóde yián, añár dec hoóde yián, zetará musáfiri goijjé, ítara zane de. Zetará góttu niyoli bidecót giyói, nizor decóttu niyoli giyói, te buzé de dec hondilla de yián. Ehón ziín kemor mazé asé, tará dec faiyé fán goijjé, dec faiyé fán ói giyói ítarattu. Ítarattu dec no lar. Kessú kessú maincóttu híyan dase kem hoóde yián zuzukot dóil ói giyói, jahannamot dóil ói giyói. Hoóde añára engori engori tarfala sanimma ar hodin táikkum, añár nizor dec añí loiyum en hoi, añí uggwá Ruáingar fua, añár dec ó Arkan buli hoi, añár dec añí loiyum en hoi, íte mura goillói. Mura goillé de íte kamiyab. Zane tákile yó kamiyab, cóhid óile yó kamiyab. Mogor Zomidari, fua sairgwá maccá bidec de feçaiye, Australia yó asé, te hórat kar. Te hórat kar. Aijjó hórat kar. Tattú hoódde, intú hoódde, thiañ dile, iín hái faille, hoódde bidecóttu de din lá añára uáne zurai farir. Ki zurat de, cúna tana zurat de eriya. Zobin zurat de no, zobin nái. Zobin nái. Théngor talar meçi hári loi félaiye. Toh tará yó hoódde théng thuli bóri de hondilla, tuañgor óile yó añáttu decót zano foribó ni báiye. Añí cúndor gorí tará loggói, zan diya boille tará loggói, thiañ diya boille tará loggói, dec tará loi boille hoódde añára hoódde zaiyum. Añára hoódde dec cánti óile zaiyum de. Dec cánti óile zadde bóli tará. Tuañgor zedin kemor mazé asé, Australia, Amerika, omuk somuk decót giyé, tará hoódde, añára dec cánti óile Allah dile, dec cánti óile añára hoódde Bormát zaiyum mui. Fañs nodi, kúnna dhali, maincór góror mazé zodi, tuáñra bidecór mazé zodi, bidec de feçódde zedúna 100 lak tiañ, 200 lak tiañ hóssa gorí gorí, bidec de feçódde yá, fua híbi zodi maincór eçé hamot no zaile thiañ di feçai faribó né tuáñrare? Hamot no zaile, ham goróyar bosór eçé zodi ham no goille bosé thiañ dibó né? No dibó toh. Yíaye tuáñra ham no gorí dec loibálla saáriyo de. Kemor mazé fua tinnúa sairgwá Amerika de feçai, Australia, Kanada de feçai, Malaysia de feçai. Ek thiañ no di, fua uggwá héçe no di, Arkanor mazé murár bútore gólai no di, nizor hók, añáttu 16 háni zaga asé, 20 háni zaga asé, 50 dun zaga asé. Añáttu edún goru accíl hábalaiye, añár edún zaga loibálla bóli, Allar rastar mazé, Allar militerir mazé añár fua uggwá di, hom beça wá asó, hom beça wá asó, Allah dile añáttu hoódde fuaindór mazé sair fañs zon así Allah dile, boiçát hábar de, boiçát hábar de, fua idor din baser, hórat gorédde. Hórat gorédde. Buijjó né? Hétolla ek lombor mazé tuañ goijjá, tuañ goijjár mazé cótkara 10 zone nizor oton kemore nizor Bangladecór kem ziyán asé yían ziyól hána buli buzí. Ba asé, jahannam buli buzíyaré tará mura goillór goi. Uitará boiçát kár buli hoiyaré Arkanolla mehénnot no gorér. Tuañ goijjá. Amerika fua yó asé, fusár goille, añáttu Amerika Allah dile dui zon asé. Australia uggwá asé. Kanada ekzon asé. Allah dile añáttu honó obab nái, thiañ fuainde din din baze de honó dila, zani gusto aní, baze de dhoóñr dhoóñr mas aní, Allah dile, Allah hábar, boiçát hábar, boiçát hábar ek modde. Boiçát hábar de nizore nize tui nizor gusto hoór de. Nizor gusto nize hoór de. Eçé bidecór mazé fuain asé de, hínor hálot hondilla de hoó fare né? Sokor gúm di no fare raiti dine. Muti tui gile iyót kala muittó sangor. Tuno otto fottí din. Sep maille gele añár decór mazé kala sep felor hoór to. Óine? In furana borobar nizor dec nize lo. Fottí gottú gottú manúic de hoiddí. Tuáñra dec tuáñra faribá loi, loiya tuáñra nize no loódde. Tuáñra dec tuáñra loi fariyaré no loódde. Fottí gottú ezzon ezzon Allar rastar mazé niyalai do. Tuáñrar zobin tuáñrattú faite mone hoilé, kettar falor bacár mazé saite mone hoilé, nizor ó bacár añáttu ettór biça.